Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan saya Andriansyah dari TP5B NRB 36. Di sini saya akan sedikit mempresentasikan analisis tegangan perancangan bejana tekan. Deskripsi kasus yaitu bejana tekan yang disesuaikan pada pembahasan kali ini umumnya digunakan pada fasilitas pemisahan minyak dan gas feed tank, demi pada fasilitas pengolahan minyak dan gas seperti pada off-take station, compressor station, fasilitas pemurnian gas, gas metering station, CNG plant, dan power plant atau PLTMG, dan PLTG. Vessel horizontal yang digunakan untuk menyimpan air ini memiliki spesifikasi umum sebagai berikut, yaitu tipe head, ellipsoidal banding 1, tipe shell, cylindrical, tipe support yaitu saddle support. Lalu berikut adalah data sheet dan sifat material. Data sheet dan sifat material. Shell, tipenya yaitu cylindrical, massa jenisnya 7.750 kg per meter kubik, modulus elastisitasnya 197 GPa, rasio Poisson yaitu 0,31 SI, tegangan izin atau yield stress 260 MPa, thermal expansion coefficient yaitu 0,97 kali 10 sampai 6 in kali F. Head, tipe head yaitu ellipsoidal banding 1, massa jenisnya 7.750 kg, modulus elastisitasnya 197 GPa, rasio Poisson yaitu 0,31 SI, tegangan izin atau yield stressnya 260 MPa, thermal expansion coefficient yaitu 0,97 kali 10 sampai 6 in per in kali F. Berikut desain bejana tekan. Kemudian selanjutnya itu ini adalah gambar shell elemen, dan yang ini adalah gambar solid elemen. Kemudian ini yang terlampir adalah hasil dari meshing shell. Yang ini hasil meshing dari tipe solid. Untuk kondisi batas atau boundary condition, yang pertama beban yang diberikan pada horizontal vessel ada dua, yaitu uniform pressure, hydrostatic pressure, dan gravity pressure. Uniform pressure 861, 844,66 MPa, PA. Gravity pressure yaitu 9,81 meter per second kuadrat. Tumpuan yang digunakan adalah tipe fixed di bagian bawah vessel dengan diameter saddle 0,1524 meter. Fixed area tersebut merupakan saddle support yang jelas pada bawah horizontal pressure vessel. Berikut adalah gaya reaksi tumpuan. Berdasarkan pada hasil komputasi software, didapatkan hasil seperti pada gambar di bawah, di mana gaya reaksi hanya terdapat pada area saddle support. Nilai gaya reaksi maksimal adalah 4.439 kali 10 pangkat 4 Newton. Displacement yaitu berdasarkan hasil komputasi software, didapatkan visualisasi seperti gambar di bawah, di mana pressure vessel mengalami displacement yang berbeda-beda pada tiap titik. Dari hasil tersebut dapat ditarik sebuah kesimpulan displacement paling besar terjadi pada area right head dengan nilai 0,004214 meter. Tegangan maksimum. Untuk tegangan maksimum berdasarkan hasil komputasi software, didapat visualisasi seperti gambar di bawah, di mana kontur prinsipal stress pada pressure vessel terlihat lebih banyak pada bagian join area head bawah dengan shell, dan prinsipal stress maksimal memiliki angka 1,2 kali 10 pangkat 9 PA. Hal ini disebabkan gaya reaksi yang dihasilkan oleh saddle support menumpu vessel ke atas dan gaya gravitasi, dan berat beban mati tangki beserta fluida menekan ke arah bawah. Dari dua arah gaya yang berbeda tersebut saling berlawanan dan terdistribusikan ke arah sampingnya, sehingga mengakibatkan total principal stress dari vessel semakin besar. Kesimpulan, berdasarkan hasil analisis numerik menggunakan software, didapatkan beberapa kesimpulan sebagai berikut. Yang pertama yaitu nilai gaya reaksi maksimal adalah 4.439 kali 10 pangkat 4 Newton pada bagian saddle support. Displacement paling besar daripada area right head dengan nilai 0,004214 meter. Principal stress maksimal memiliki angka 1,2 kali 10 pangkat 9 PA pada join area saddle support. Pressure vessel yang telah didesain tidak aman karena nilai yield strength yang diperbolehkan yaitu 260 kali 10 pangkat 8 PA. Sedangkan stress maksimal yang dihasilkan dengan nilai MAWB yang tersedia yaitu 1,2 E plus 9 PA pada sambungan support. Jadi desain ini tidak bisa diaplikasikan pada industri.
Berikut yaitu hasil simulasi solid elemen menggunakan software Performance. Gaya reaksi berdasarkan pada hasil komputasi software didapatkan hasil seperti pada gambar di bawah, di mana gaya reaksi terbesar terdapat pada area sambungan antara head dan shell dengan nilai gaya reaksi maksimal 1204 Newton. Kemudian displacement didapatkan visualisasi seperti gambar yang dimana pressure vessel mengalami displacement yang berbeda-beda pada tiap titik tertentu. Dari hasil tersebut dapat ditarik sebuah kesimpulan displacement paling besar terjadi pada area di sekitar sisi kanan tangki dengan nilai 1,1641 E sampai 0,05 meter. Tegangan maksimum yang didapat dari visualisasi software, di mana kontur prinsipal stres pada pressure vessel terlihat lebih banyak pada bagian joint area shell bawah dengan support, dan prinsipal stres maksimal memiliki angka 3.886 kali 10 pangkat 5 PA. Hal ini disebabkan gaya reaksi yang dihasilkan oleh satu support menumbuh vessel ke atas dan gaya gravitasi dalam berat beban mati tangki sudah berita menekan ke arah bawah tertentu. Kemudian hasil grid independence solid element. Grid independence yaitu seperti ini, pada mesh pertama, dan grid independence pada mesh pertama. Lalu ini grid independent pada mesh kedua. Ini grid independent pada mesh kedua. Selanjutnya itu grid independent pada mesh ketiga. Selanjutnya ini grid independent pada mesh ketiga. Di grid berikut adalah grafik dari grid independent dengan hasil yang didapat pada gambar yang tertera. Kesimpulan berdasarkan hasil analisa numerik menggunakan software didapatkan beberapa kesimpulan sebagai berikut. Yang pertama, nilai gaya reaksi maksimal adalah 1204 Newton pada bagian sambungan antara shell dan head. Displacement besar daripada area di sekitar sisi kanan tangki dengan nilai 1,1641 E min 0,5 meter. Prinsipal stres maksimal berada pada bagian joint area shell di bawah dengan support, dan prinsipal stres maksimal memiliki angka 3.886 kali 10 pangkat 5 PA. Nilai yang paling besar diperoleh dari mesh ketiga karena parameter max size-nya paling besar. Grid independence dapat dicapai apabila error kecil dan semakin besar selisih parameter max size antar mesh, maka semakin jauh juga dari grid independence. Pressure yang telah didesain aman karena nilai yield strength yang diperbolehkan yaitu 160 MPa, sedangkan nilai stres maksimal yang dihasilkan dengan nilai MAWP yang tersedia yaitu 0,3886 MPa. Terima kasih. Sekian dari saya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.